Aseniro hamadihamu doho dame nasian debata amata doho sian anak na Tuhan Yesus Kristus. Amen. Horas madihamu salukna huriana hina holongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Tapi parhorasan masya kami padita joki manaik manalu. Bongot mahita tu mingguon ima tu minggu letare. Atong lo samu mahami lo mamaritahon hata ne debata tu tonga atas saluhutna. Marhiti akun YouTube Bagasta Manalu Rumejuk Channel. Tabarade marohata do pikirata tarlumu bibilta lau manangihon hata ni debata daga beturpuk jamita tu minggu tanggal 27 Maret 2022 ima di minggu letare. Hata ni debata dienet sian pesalmen bidu 32 mamuka maisian ayat walu saharo di ayat 10 sada. Pesalmen 32 ayat walu saharo di ayat 10 sada. Songono mahatani Jehovah hujahahon madihita saluhutna. Huparrohai jala hupudai peho taringo tudalan sidalanamu. Huiring-iring peho doho pamereng ni mataku. Unang tung songon hodahamu manang songon halude naso marroha. Dang olo dumono tuho da pinatuduk ni kokang. Tung nalado parniahapan ni parjahat. Alai manang ise na marhaposan tu Jehovah halia konon na tu si asini roha. Marlas ni roha mahamu mida Jehovah jala marlupulup mahamu ali akka partigor. Jala marede masudihamu akka parsihohot marroha. Ido yanggo sahat ni hata ni debata hurian itu hata roha namadok mauliate ima hataridaan ni sasahalak na patuduhon las ni rohana. Ra heado hita patuduhon las ni rohata marhite na madok mauliate. Las ni rohata tu dibata ala dilihon padaraman na dinggan. Ubahin tapasahat hamolatin rohata tu ibana marhiti huriana. Boidora tapatuduhon hamolaten ni rohata tudongata ala nunga diurupi hita. Madok moleate ima dalan patuduhon las ni roha. Hurian itu hata ahado ujahan sian hajol maun di hita taringo tulas ni roha. Sejujur dora ujahan ni las ni rohai ima molo. Godang akka sinamota artata. Boidora ujahan ni las ni roha di ngulut tahun marlas ni roha. Mono dingkan na niula. Sinur na pinahan gabi na niula. Boidora ujahan las ni rohai. Ala sikop sudia kaya na kota marsikola kuliah daputan kareju saha tu namar marokap. Manang boidohon marumah tangga. Dangadong nasala sian saluhut nai. Alai marhite turpuk tadi minggu letarion. Dinalau manogiho kita lo mangatusi. Las ni roha naubalga di ngulu ni halak na porsea di hadapan ni Tuhan. Ahamai. Las ni roha molo disesa di bata. Dosata. Las ni roha molo asido pe rohani debata tuhita. Jala ido nobal gana ikut si hamola te honota molo dilihod debata do pe asini rohana tuhita. Molo di olo do pe debata manisa nasa dosata. Totua kamang doa kenang molo tatilik sawatik tu jamita tu minggu nasalpu. Taringo tu hau ara. Molo sumar parbui ibana gabi ikut tabao. Nuaeng ahado hubungan si jamita minggu nasalpu. Bui idau tak kamang doa kenang. Marlas ni roha mahita molo dilihod debata asini rohana molo disesia debata dosata.
Ala itu tu apa korhona ikon adong hamu baun ni roha di hita. Molo di sesa di bata, molo olo di pede bata, mangasi ita manisa nasa dosata. Totu ikon olo mahita tu hamu baun ni roha. Si hala sonot to nobel ka molo asido pe rohani di bata tu hita. Asa itu neng ide otas yang terputas yang pasal men biddu 32 on. Pakat tidak konon las ni rohani par pasal men. Siala di sisa di bata nasa dusana, di sisa di bata aka pangalahona na humura. Takas to kamang do akai nang taboto para pasalmen manang Raja Daud. Dinai pakai ibana ganup cara lau mabuat pardihutani si Uria. Gabe dipapitung haporsiona ala ni haulion ni pardihutani si Uria imar si Bersiba. Ujungna gabe tubuh masara parangin najat di si Raja David lau marsuru si Uria lau marporang. Asairim rohana mate ma si Uria di parporangan jala buatun nama si Bersiba. Hurian itu hatta di bagasan tu hatta Yesus Kristus. Ido na yang ido ta senturpukon dirajumi parpesalmen Raja David na di palua di bata ibana di sisa di bata ibana sienasa dosana. Turpukon ima tangiang madok mauliate parpesalmen menang Raja Daud tu di bata ala asini rohani di bata na setok tong di paklalahon ibana di jalo ibana di nasangoluna. Jala borhasin ayat sada malas ni rohan na balga di ngulu ni Raja David manang Raja Daud. Jala odo tong na ikon gabilas ni rohan na balga di tonga-tonga di ngulu ta songon halak na porsea. Hujahon di tadi ayat sada mertua manang ise naung sinesaan pangalosirna bayako kita. Mertua manang ise naung sinesaan pangalosirna. Ala nunga dipakilalahon parpasal menturpuko. Nunga di sisa di bata pangalosirna. Jali didok naung hidukupan dosana. Dapat dua hon mertua majolma ia so dijujur jaho batu ibana hajahaton jaladang marpangalesem to dina di bagasan. Mertua majolma ia so dijujur jaho batu ibana hajahaton namar rapatan sasetong na uhum dona ikut jalo otta alai asido perohani Tuhan itu hita dang pitor di uhum hita alai obar tu jamita tadi minggu nasal bu tayi ngok ma kesabaran di bata adong gotong batasna. Asini rohani di bata lau marnida hamu bau ta adong gotong batasna. Hurian itu hatta di bagasan tu hatta Yesus Kristus. Nasahalak namian di bagasan dosa. Nasahalak na mangarajumi pangalaho na manang pangalosyon na manang dosana. Ikon saya akahitir do na dipakilalahon. Ikon pakilalaan biar do na say tubuh di bagasan dirina. Asa siya di dia kahalak na mangarajumi pangalosyon na mangarajumi akadosana dipasahak madirina tu di bata. Di jalo mahasisaan di dosa siya di bata. Jala dipaubama dirina. Dipaubama nguluna. Hurian itu hatta di bagasan tu hatta Yesus Kristus. Di minggu letare marlas di roha. Ditugu hita kamang doa kenang. Berhat sian habu baun ni roha. Asa di jalu di bata. Sudi aka. Hahurangata di jalu di bata. Sudi aka panol soliota.
marhiti na di jalo di bata panolosioliota jala tapau barohata di sido las niroha naubalka martua mahalak naolo manol soli dosana martua mahalak naolo manol soli pangalasyonna martua mahalak naolo paubahon rohanang goluna. Di minggu letarion ditugu hita marlas ni roha sian ngulu partodio dang salah marlas ni roha sian ngulu pardagingon arta hamorana sangapon alai saluhut nai nalo salpudo alai ngulu partodio hatuaon di ngulu partodio dang targarar dang tartuhor marhiti manangahape ala buasa hatuaoni ro sian debata las di rohai naro sian debata naung mangalehon mana lesei saluhut akka dosata manesa saluhut akka pangalasyota jaladang dijujur akka jahaton tuhunguluta ala di pangalahota da martua mahita di siak kamang doa kailang martua mahita ala olo debata manesa pangalasyota martua mahita molo dilio debata do betu hita asini rohana hurian itu hatta di bagasan tu hatta Yesus Kristus siani ahadoneng idauta kadamang dok dayenang napar jolo sipata jujut saya tagobar hon las di rohai holan marujahan tu portibio hapi adong gope las di rohano belga di ngulu ni halak na porsea imana king molo di sisa di bata pangalau syota sipata ulo hita madabu tu dosa mananggabe tu cara-cara naso namaralo tu di bata lau mangalului las di roha di nguluta lau mangalului hatuaon marhito portibio ujungna holan lau mangalului hatuaon di portibion gabe madabu hita tu dosa damang do dainang asa munutaida naking songon dia pangalausion ni parpasalmen ima nagabe tubuh lomoni rohana bahkan gabe tubuh di bagasan rohana ikut di ibana pardihutani si uria ima siba gabe dipakai ibana ganup cara buhama asaboi buatonna pardihutani si uria aneng idaon tapa tanggal ma akka rasa ambisi nasa dipikirata boi mabuan hatua untuk hita udang tapake pikirata lau mengukur hatua di nguluta alai jumuluma tapangasahon di bata jumuluma tapangido panuturion manang panorangion bisuk na siya di bata asa ganup nasa nataula ganup nasa nalaho si ulahonota natahirim sudah nai dipasu-pasu di bata jala dioloi di bata damang do dainang nahina holongan nasa halak na mangulahon manang lau manggulut hatuaon hobar tu pikiran na marhiti ganup akacara manghutun portibion saya nama dia budu ibana tu bagasan dosa asasiani makamang do akainang hatuaoni holan jupak kita di bagasan di bata hola di bagasan Tuhan ima hatuaon nasa sitong nasa halak na mangulu di bagasan Tuhan i manghuton lo muni rohani di bata di pasikop di bata manguluna di patiur di bata ma roha do pikiran na mangulahon nasa ulon tapangido ma panuturion siya di bata tapangido ma asa di bata nasay manangan nangani madongani mangaramoti hita dinasa perdalanan ng ulutan ng dinasa akahamaolon na taadupi di ngulut tao
Damang do dainang tuk do debata mangurupi hita. Tuk do debata paubahon ngulut tahun. Asal ma olo hita mangalehon dirita di paubah debata. Mangalehon diri tahun ngulut tahun di paubah debata marhite to di parbadia nasai manungguli hita paingotok kita mangaraho kita tungulu dalam dumengkan. Damang do dainang napatuluhon asa jupak kita aka hatuaon lasni roha di bagasan ngulut tahun totu taulah humana sanadinggan di bagasan ngulut tahun. Mulu taula akan adengkan marhiti parangi hata pikiran totu martua mahita di bagasan hatuaon mangulutta. Di bagasan hatuaon lasni roha mangulutta mulu saya taulahun nadinggan di ngulutta. Di bagasan hatuaon lasni roha mangulutta mulu saya marparangi nadingga kita di ngulutta si ganupare. Hurian itu hatta ditugu hita asa taktong mangulu di bagasan lomo ni rohani di bata. Halak na mangulu di bagasat Tuhani sa jupangan maibana diaka diragam hatuaon nasian di bata. Jala sa jupangan maibana diragam pasu-pasu nasian di bata. Hurian itu hatta takas dipaingot turpukok kita. Asa didok unang masongon haluli na somarroha hita dang olo dumonok so jolo pinatudu ni kokang. Aron yang didok akamang do akenang ditugi hok kita unang ma jolo dilubut rupani baru pediatusi alai di bagasan haporsiau ni mahita diajari di bagasan haulo on hauduho ni mahita mangulu ilo munirohani Tuhani di bagasan nguluta. Tunglado parniahapan di parjahat. Alai manang isi na marhaposan tu Jahoba halia konon na tu si asini roha. Nasahalak na marhaposan tu di bata. Sai halia konon ni di batama asini rohana di ganup ngulut taon. Marasi roha mahita bida Jahoba marupulup mahita ala mangulu di bagasan ngulu natigor. Marasi roha mahita marlupulup mahita mulu di bagasan roha natigor, mulu di bagasan ngulu hasitonga kita di pardalanan di ngulu tau. Asasyanima terbaik kita majalo ngulu namar hatuaon. Tajalo ma hatuaon nasia debata, tajalo ma pasu-pasu nasiat di bata. Amin Tuhan tama masu-masu. Tuhan tamar guguy kita saluhuna.